So, Mädels, Mädchen. Wart einmal, du machst jetzt mal einen auf Feldposten, bitte. Und du versteckst dich dabei hinter ihrer. Was war das? Von was für einer Seite greifen sie jetzt an, die Bastarde? Weißt du was? Wir machen so. Und gehst du mal in Deckung. Das wird jetzt ein bissel dauern. Entschuldigung, ich kenn die Karte nicht und ich hab auch keine Ahnung vom Bewegungsmuster, was die KI hat. Na nicht. Das ist jetzt interessant, ja. Ich hab zwei Signale. Eins ist von da hinten und das andere ist von da. Soll ich's riskieren? Ja, aber irgendwas muss ich jetzt einmal machen. Hast du? Ja, du hast. Geh du da mal her und schmus einmal mit ihr. So. Ihr habt einmal kuscheln, ihr zwei. Ich werd jetzt mal mit die zwei Mädels da herlaufen. Genau. War's nicht geschickter? Das überleg ich nur grad, war's nicht geschickter? Da ist der Captain. Das machen wir jetzt so. Er geht da her. Geht auf Feldposten. Und er macht einen Schritt da her. Und dann geht er da auf Feldposten. Was war das? Ja, ich darf nicht so blöd fragen. Rein theoretisch könnte er Eß zwei macht's bitte noch einmal einen auf Feldposten. Mach du auch noch mal bitte einen auf Feldposten. Du, junger Mann. Gehst einmal da her, weil du bist da durch den LKW eh gedeckt. So. Und du gehst einmal da her. Ja, und gehst in Deckung, ist auch wurscht. Perfekt. Die zwa lass ich nochmal auf em Feldposten. Ich mach das nämlich mit Absicht. Die zwa lass ich dabei da in Sicherheit. Weil jetzt bewegen sich mal die drei in die Richtung, so dass ich sieh, wo die Aliens daherkrollen. Das is eigentlich der Plan dahinter. Eigentlich. Ob er funktioniert, weiß ich net. Das werden wir gleich sehen. Was war das für ein Geräusch? Mädels, es brauchts keine Angst haben. Die Mannschaft is eh da. Aber, na. Und Entschuldigung, dass es jetzt ein bissel länger dauert. Wart einmal. Er is der Scharfschütz. Na, er is der. Der Herr mit dem Gewehr. Daher. Du deckst die ganze Gaudi. Und du Was war das für ein Geräusch? Rechte Hand. Ich hab jetzt grad im rechten Ohr was gehört. Wenn das Spiel mit dem Sounddesign so ausgelegt is. Geh du da dabei her, bitte. Und deck die Jungs da. Ja, dann gehst in Deckung, is auch wurscht. Feldposten. Ja, am rechten Ohr hör ich was. Was war das für ein Geräusch? Ich hoff, dass wir das nie rausfinden werden. Wisst ihr, was ich grad am Überlegen bin? Wenn ich permanent das... Wart einmal, was is gscheiter? Wenn ich meinen Weg da durch um verbau oder wenn ich den Weg weiter da beschreit oder wenn ich ihn von der Seite angeh. Das is natürlich eine gute Frage. Weißt was? Wir werden das... Na, wir arbeiten uns da vor. Weil da is mir zu wenig Deckung. Auf die paar Meter da. Das... Wart mal. Feinde gesichtet. Was war das? Sieh ich das alle zwei? Nein, nicht einmal, schau. Okay. Die zwa kleine Hosenscheißer sin da unterwegs. Ich werd aber jetzt da mal en Schritt nach vor wagen. Feldposten. Dulo, okay. Und du machst da noch Feldposten. Möcht wissen, was die KI jetzt tut. Ah, Ziel verfehlt. Wow! Wart einmal, was kann er ausrichten? Magst du mir auch noch Feldposten? Hab sie. Sehr gut. Junge, also a bissel das Tempo außernehmen und sich a bissel mehr auf die Deckung und Defensive konzentrieren am Anfang, das is hilfreich, ja. Du gehst zu ihr. Scheiße. Der Sprit geht gleich hoch. Ups. Hört ihr das? Ja, ich sieh's auch. Da kommen sie. Ja, ich würd sagen, einfach is die Mission aber net. Still! Habt ihr was gehört? Ja, ich hab schon geglaubt, sie geht drauf. Also, was, Mädchen, ich bin mir da bei dir oben a bissel unsicher. Komm bitte vierer da. Scheiße, jetzt hat er's. Sind hier, fest! Speichern, speichern. Scheiße, is das spannend. Ja, ich weiß, Plot. Mir taugt das sehr. Wart einmal kurz, wart einmal kurz. Fertig und bereit. Sie bleibt jetzt einmal da in Sicherheit, a bissel. Bissel zumindest. Sie wollen sich zurückziehen! Wo is der Loki? Kriegt der den? Na. Ich werd das jetzt anders probieren. Schau her. Ich hab da nämlich jetzt a ganz a verrückte Idee. Entschuldigung. Geh du da her. Feldposten. Feldposten. Gehst du da her, junger Mann? Saugeil, das Spiel, saugeil. Komischerweise, je mehr Aliens du hast als Gegner, umso mehr gefallt's mir. Jetzt möcht ich was ausprobieren. Na, wie is denn das gegangen? So. Er ist ziemlich gut versteckt, die kleine Wildsau. Egal. Null. Deckungsfeuer. Verringert die Zielsicherheit des Ziels und feuert einen zusätzlichen. Wir probieren's einfach. Ich kümmere mich um. Ja, man muss jede Mechanik einmal ausprobieren ein bissel. Das geht aber ganz eine schöne Zeit dahin, ha? Ach so, jetzt versteh ich's erst, ich Trottel. Ich bin ein Affe. Na, ich probier's einfach. Ist ja wurscht. Macht nix, macht nix. Gehe zum Angriff über. Ja, schauen wir mal, was jetzt passiert. Ich weiß es nicht. Also ja, dann mach dein. Und wie lang dauert das jetzt mit? Ja, wieder keine Ziele verfügbar. Wie schaut's bei dir aus, Mädchen? Bist du? Na. Eine andere Idee. Hast du die jetzt leer geschossen? Sehr gut. Ja, ich wollt das halt einmal ausprobieren. Mein Gott, lasst's mich doch. Ich speicher da jetzt einmal. Nötigenfalls kann ich da noch immer zurückladen. Hat sie noch? Getroffen. Ha! Ich liebe euch, ich liebe euch, ich liebe euch, wirklich. Ha! Wieso ist das rot? Ne, werden wir auch noch rausfinden, irgendwann einmal. Alter, Alter, Ganselhaut und na. Ja, Herzinfarktrisiko. Werd nie alt, dir sag ich's. Geh du da her, bitte. Du gehst da her zu ihr dazu, bitte, danke. Und machst gleich mal einen auf Feldposten. BZW, in der nächsten Runde muss ich Dings, muss ich ihn nachladen lassen. Red langsamer, du Depp, du. Alter, das Spiel ist ein Hammer. Ah, einer ist noch da. Ein zweiter. Wer war das jetzt da? Ah, sie, was eh schon mal getroffen worden ist. Na, wir haben jetzt zwei Vertroffene. Getroffene. Weißt du was, Mädchen? Dann tu mir du bitte einen Gefallen. Renn da um. Und schütz dich mal ein bissel. Wir werden die ganze Geschichte jetzt mal ein bissel anders angehen. Die zwei, es sind noch zwei da herinnen. Ergo müssen wir uns jetzt was anderes einfallen lassen. Du machst einen auf Feldposten. Du bist der wichtigste Mann überhaupt. Also, es gibt nichts Wichtigeres wie die. Na. Ui. Was symbolisiert mir der rote Strich da? Aber ich weiß nur, dass er da weg muss. Weißt du was, Junge? Du gehst ein bissel in die Defensive und versteckst dich da hinten. Warte mal, eine andere Idee. Tun sie sich doch einmal aufregen. Ja, das geht sich vom Radius her schon nicht aus. Dann mach du auch noch Feldposten. Scheiße. Probieren wir's. Na. Kanone leer. Ziel verfehlt. Shit. Warte einmal. Bei ihm hab ich jetzt alle zwei Aktionspunkte aufgebraucht. Er ist da hinten, ist er mal in Sicherheit. Was hast du eigentlich? Weißt du was? Ja, das war mein Anfang. Warte mal. Keine Ziele verfügbar, okay. Na, du hast nur einen Aktionspunkt, Alter. Schwein. Kannst du? Na, das tu ich nicht. Dann machst du noch Feldpost. Also, das geht auch nicht. Wurscht. Die zwei Mädels sind da. Ich hab einen dritten Mann. Wo ist der? Ah, da hinten. Weißt du was, Dirndl? Dann tust mir du mal einen Gefallen und ladst einmal nach. Sehr gut. Du Mädchen, du ladst auch noch. Scheiße. Wieso nimmt er den nicht? Waffe leer, kann nicht angreifen. Okay. Was mach ich jetzt da? Ich hoff, dass er noch Raketen hat. Sie hat auf zwa und sie hat, Scheiße, sie is hin fast, schau. Wir werden das jetzt anders machen. Wir werden sie in Deckung halten. Wie? Okay. Ich wollt eigentlich nur schauen, warum das mit den Dings net funktioniert. Wurscht, du gehst in Deckung, Mädchen. Du gehst aa in Deckung. Das müssen jetzt die drei Männer machen. Das müssen jetzt die drei machen. Is scheißegal. Der Alien is da hinten. Jetzt. Okay, das geht so net. Es hat zu wenig Munition, scheiße. Fertig und bereit. Achso, jetzt bist du wieder bereit, oder was? Ja, warum net? Warte, wir machen das jetzt anders. Du gibst ihm a bissel Deckung. Und du, Loki, bitte da her. Ja, dann gehst du aa in Deckung rein. Und ich entschuldige mich nochmal, dass ma mit der Mission jetzt schon Und ich entschuldige mich, dass ma mit der Mission. Ah, alle zwei weg da. Ah. Ja, du musst da weg. Ja, sie schaut aber eh noch besser aus. Nur ich muss herausfinden, wie man dieses, ich hab das nämlich noch nirgends gefunden, wie man dieses scheiß Medikit benutzt. Wo is der kleine Scheißer hin? Da hinten is er. Wieso is das auf einmal? Ja, ich versteh's zeitweise net. Schau. Mir jetzt wurscht. Fang! Halt die Goschen, is des anstrengend jetzt schon. Scheiß drauf. Okay. Wir san ja net schlecht unterwegs. Aber was is des rote Dings da? Des geht gleich in die Luft. Du Meister, bitte da her. Ja, ganz erholt is sie. Die zwo Damen lassen wir da in der Deckung. Irgendwo. Irgendwo is noch was, aber ich weiß net wo. Was is da? Ja, da san so viel Symbole, die ich net identifizieren kann. Was war das für ein Geräusch? Der Wahnsinn da mit dem Spiel, aber ich glaub, der is wieder befördert worden. Und die nächste Attacke is von da hinten. Okay, wir werden jetzt Folgendes machen. Wir werden jetzt eine kleine Pause machen. In der nächsten Aufnahme geht's da weiter. Das halten meine alten Nerven nimmer aus. Ich bin zu alt für den Scheiß. Loki, du kommst einmal da her. Wieso blinkt das da? Oder ist das der Weg, den ich einschlagen muss? Mir jetzt einmal wurscht. In der nächsten Aufnahme kämpfen wir uns da weiter durch. Solang wie's jetzt dauert, dauert's. Ich vermute mal, dass wir uns da weiter durchfighten müssen. Da durchs Büro durch und da hinten wahrscheinlich außer. Und da werden wir dann auf die letzten Gegner treffen. Da irgendwo. Ich würd's aber bevorzugen, wenn wir es probieren, na, wir werden es anders machen. Wir lassen's für heute. Beim nächsten Mal geht's da einfach weiter. Bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt. Baba dabei.